much. Now I'm with the... Hi, Sean. Nice to meet you. Nice to meet you. Yes, hi, guys! Hello. Yes, oo nga. Hello, Maka. Naku naman. Oo, kamusta kayo? Kamusta kayo? Ayan, wait, ayan. Ang galing naman ang performance nyo dun kanina. Well, eto na nga, Maka. Ano ba yung aabangan ng ating mga kaayos sa inyong show? Ito ang aabangan natin. Eto! Dito! Siyempre! Nasaan ka aabangan si Maka? Wala, syempre mga new characters. Tama. New story, syempre. Oo. Ni Miss Gladys Reyes, o, diba? Ayan, parang Jenny Gabriel. Ilang season na natin? Parang, Season 2 pa rin po, pero pinahaba. next chapter. Yeah. Wow, grabe yun, guys. So, eto lang ba, kanina lang ba yung performance niyo? Yun lang ba yung ipa-perform niyo for today o marami pa? Alam niyo, isi-save na lang namin yan sa mga susunod na, for later. Pero, thank you guys for watching. Syempre, yung opening, pasabog talaga palagi. Correct. Pasabog dapat talaga dito sa All Out Sundays. Ayan, para sa inyo yan, mga kaayos. At syempre, again, imbitahan nyo naman sila na abangan pa ang Maka. Ayan, mga kaayos, mga kapuso, patuloy na pong supportahan ang Maka Next Chapter this June 7 starting na. Every Saturdays pa rin, 4:45 p.m. only on GMA. Yes! Ayan. Oo, tsaka pala yung meron kaming online content na Maka After School. Exclusive yan para sa mga makabarkada namin. Oo, correct. So, abangan nyo yan, guys. At, look forward to it talaga. At syempre, mga kaayos, don't forget to use the hashtag AOS Sinkilig Day. And don't forget to vote for your ultimate Sinkilig pen. At syempre, di ba, may paandar pa kami dahil punta kayo sa official Instagram account at gamitin ang AOS Sinkilig Day Dog. Gamitin nyo ang template. Try nyo with your jowa or... Paano pag wala? Eto yun, Ayan. Kami na ba? Okay, try natin yan. Try natin. Kasya ba lahat? Kasya. Ayan, 1, 2, 3. Kinikilig ako. Ayan, correct. Ang feel ko tuloy part na. Ay, charot! Malay mo. Bye, guys! Biglang ganon. Well, thank you so much, guys. And I'll see you again later, okay? Nako, thank you, guys. Thank you very much. Oo, maraming salamat. Ayan. Pwede nang lumayan. Charot. Bye. Kita kiss.